Армысыз құрметті телекөрермен, ТДК 42 телеарнасында құттықтайын сазды сәлем құттықтау бағдарламасы. Және барша қуаныш иелерінің ақ жарма тілегін жеткізуші мен Ақниет ғалым. Көңілдеріңіз қашанда шаттық пен қуаныштан арылмасын. Әрдайым бақытты күндердің куәсі болыңыздар. Және сол бақытты күндеріңізді біздің арнада құттықтайын сазды сәлем құттықтау бағдарламасы арқылы бөлісуді ұмытпаңыздар. Мерейлі мереке иелеріне арналған жылы лебіздеріңіздің жашысы болуға дайынбыз. Олай болса, келесі орындалар ән бүгінгі қуаныш иелеріне арналады. Қабыл алыңыздар. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать. Чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Поздравления, здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, с днем рождения. Бүгін біз үшін ерекше күн. Сонау 1998 жылы іргетасы қаланған ТДК 42 телеарнасы бүгінде халық пен билікті байланыстырып, тың ақпараттар мен жағымды жаңалық жаршысы болып келеді. Биыл 26 жылдық еңбек ақталып, телеарнамыз Тұмар ұлттық телевизиялық бәйгесінде үздік өңірлік телеарна номинациясын қанжығаға байлады. Еңсерер биіктеріміз әлі алда деп сенеміз. Ал қазір арна ардагерлерінің құттықтау тілегін тыңдайық. Көрерменге мінсіз күйінде ұсынылатын жұмыста тек тележүргізушінің ғана емес, сонымен қатар осы көгілдір экранның арғы жағында отыратын мамандардың да үлесі зор. Арнамыздың ашылған күннен бастап 26 жыл бойы қызмет етіп келе жатырған Манарбек Қошалиевтің телеарнаға тілегін тыңдайық. Мен осы телеарнада 26 жылдай жұмыс жасап келемін. Алғашқы мамандығым мен бейне оператор,
Я сол тәжірибені пайдаланып, қазір режиссер болып, телеарнада барлық шығармашылық жұмысқа жетекшетіп жүрмін. Бүкіл аймақта еліміздегі жаңалықтарды түн болсын, күн болсын эфирге шығаруға тырысып жатамыз енді. Енді басшымыз Серік Ұрланұлы заманға сай телеарнаға барлық жағдайды жасап жатыр. Студия жаңартты, жаңа светтерді қойды, жаңа камералармен жабдықтады. ТДК телеарна ұжымының барлығын бүгінгі мереке күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті телеарнам, төлеарнам, тырнақшағалып айтқанда туған күнің, яғни бүгінгі құрылған күнің құтты болсын. Жалпы жұртқа жағымды жаңалықтар жеткізудің жаршысы болып, ағайынға анық ақпарат таратуда алдыңғы қатарда болуын тілеймін. 26 жылдық тарихи орны бар Қазақ телевизиясындағы ойып тұрып орын алған ТДК 42 телеарнасының мерейтойы құтты болсын, қымбатты телекөрермендер. Жасай бер, төлеарнам. Но вот нашему телеканалу ТДК-42 исполняется 26 лет. За все эти годы коллективу и руководству пришлось преодолеть немало трудностей, но благодаря грамотному руководству и сплоченности коллектива мы все-таки преодолели все трудности. Но мы не собираемся останавливаться на достигнутом. Ждите от нас больше новостей, больше интересных проектов. Мы всегда рядом. Поздравляю телеканал ТДК-42 с днем рождения. Не первый год наш канал радует телезрителей актуальными новостями и интересными программами. Желаю ТДК-42 процветания и стабильного роста. Вот одна из тех историй, о которых люди спорят. Вот уже 15 долгих лет началась она так просто, с возникающих вопросов, для которых важен наш ответ. Сделают ли нам дороги и повысят ли налоги? От чего зависит наш бюджет? Сколько хлеба в регионе, сколько новых школ в районе, все хотят найти простой ответ. Нам 15 лет, знаем мы простой секрет. Если даришь людям свет, то жди больших побед. Пусть бежит строка, процветай наш ТДК, ты любимый наш канал, что вместе всех собрал. Болсақ деп біз ел арнасы, жұрт жүретін жолды білеміз. Жосап деп біз ең алғашы, біз бар жерде сіз боласыз. Елді мана жер алмаса. Yeah.
Қадірменді көрермен, бүгінгі құттықтауымызды Капашева Гүлжамал Нұржан қызына арнаймыз. Туған күн иесі 33 жасқа толып отыр. Тек шаттыққа толы күндер кешіп, сәулетіңізге сай дәулет орнасын деп тілейміз. Айналаңызда абыройыңыз артып, еңбегіңіз жана берсін. Ұстаздық қызметіңізге қоғамның әрбір жаңалығын жылы қабылдап, шәкірттердің бойына жеткізе білгеніңізбен қатар. Бойыңыздағы бар жинап терген біліміңізді оқушылардың санасына сапалы етіп сіңіре білдіңіз. Енді міне сол еңбегіңіз ақталып, әр қайсысы өмірден өз орындарын тауып, кірпіш дүниеге қалануда. Олардың үлкен биікке қол жеткізуіне бағыт беріп, кісілікке, адамгершілікке тәрбиелегеніңіз үшін мың да бір алғыс айта отыра. Шәкірттеріңіз, 2018 жылғы мектеп түлектері сізге ыстық ықыластарын жолдайды. Кезекті әсем ән өзіңізге арналады. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Подарю вам ландыши, ландыши, от души. Я подарю вам лили, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда. Сердце ты, дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Мағыналы ғұмырдың биік бір белесіне шыққан Карбаева Құрманай Тілекқабылқызын 70 жас мерейтойымен құттықтаймыз. Қарттары бар елдің қазынасы бар деген сөз бар халқымызда. Осынау жылдар ішінде өмірдің талай белестерінен табысты өтіп, бүгінде өркен жайып алып бәйтеректей үлкен бір әулеттің ақылшы тірегі, арқа сүйері болып отырсыз. Сізге дүниедегі бар жақсылықты тілегіміз келеді. Әр уақытта қажымай талмай өз ортаңыздың қадірмені, өз перзенттеріңіздің шапағатшысы болып аман есен жүре беріңіз. Деніңізге саулық, ұзақ ғұмыр, әулетіңізге баянды бақыт тілейміз. Құтты болсын толған 70 жасыңыз, 80-нің де сеңгерінен асыңыз. Қуат алып денсаулықтың нәрінен жүзіп өтіп, жүзге аяқ басыңыз деп тілек білдірушілер. Балаларыңыз Аида, Дина және Тимур. Ән тартуды қабыл алыңыз. Өмір сыйладың. Қызыңды жетеледім мақсатына көздеген. Жалы сөздерің жүрегімде. Өзім барда бол өмірде жалым бейік өзгеден. Анашым жанашырай, сағындым сені, бағымның шегі. Ақсы
жанда жылама деп ақыт тілер аяулым. Өзіңсіз ана күнім шықпас, көп ішінде өнім шықпас, ат үстінде жаяумын анашыма. Хамитова на 32 жас туған күнімен құттықтаймыз. Жүзіңізді мұң шалмай, жаныңызға жақын жандардың ортасында. Жаныңыз жадырасын. Өзіңізге өкінбес өмір, кіршіксіз көңіл, сарқылмас бақыт, шалқыған шаттық, тонық тыныштық отбасыңызға ырыс құт тілейміз. Әр туған күніңіз бақытты да шаттықты сәттерін көптеп сыйлай берсін. Айналаңыз қуаныш пен шаттыққа, бақыт пен табысқа, шат күлкі мен махаббатқа, мейірім мен қамқорлыққа толсын. Отбасыңыздан ынтымақ, басыңыздан бақ таймасын. Сізге ақ жарма тілектерін жолдаушылар, группаластарыңыз Асылбек, Асламбек, Нарбота, Исламгүл, Райхан, Нұрсайт, Жалғас, Қамбар, Измұхамбет. Кезекті ән шашу өзіңізге арналады. Толықсыған әппағайсың, жүзген арман көгімде. Үзілуге шақарайсың, от қорайсың. Сәби дейсің жаңа туған, жан жүрегі таптаза. Бір мен үшін жаратылған, дара тұлғам. Ойдан кетпейді дарың, сенсіз жерге сыймады. Сен сыйлаған бір сәтті ғасырға да қимады. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Сыйладың ай. Табылғайсың жанымнан, тілегімді ал қабылдайшын, жаңылмайсың. Көңілімнен алдың орын, өмірімен үргердің. Сенден соғар мәңгі менің, жан жүрегім. Ойдан кетпейді дарың, сенсіз жерге сыймады. Сен сыйлаған бір сәтті ғасырға да қимады. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Сыйладың ай.
жетеме сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйларын ай. От болмалап күй жаным, ыстық деме сүй жаным ай. Шалың қорап жанымды тәтті сезім сыйладын ай. Арнамызды 26 жылдығымен және барша қуаныш иелерін тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Туған күн, тіляшар, тұсаукесер, үйлену тойының мерейтойлары, зейнетке шығу, тағы да көптеген қуаныштар біздің бағдарламада. Кез келген сіздің жылы жолдамаңызды жеткізуге дайынбыз. Ол үшін төменде көрсетілген байланыс нөмеріне хабарлассаңыз болғаны. Біз сіздермен қоштаспаймыз, жаздың жайдарлы күндерінде жақсы жаңалықтармен эфирде қайта жүздескенше.